Segadus päkapiku kontoris. Päkapiku kontor on üks ise värki koht. Oi, sellist siginat saginat nagu jõulueelses päkapiku kontoris pole maailmas vist mitte kusagil. Aga kui jõulud saavad mööda ja ees seisab uus aasta, muutub päkapiku kontor üpris vaikseks. Kõik lapsed on oma kingitused kätte saanud ja päkapikkudel seisab ees pikk puhkus. Aga enne uue aasta saabumist korraldatakse päkapiku kontoris kena pidu. Nagu kodudeski, nii ka päkapiku kontoris tehakse peo eel kõik ruumid korda. Põrandad pestakse puhtaks, laudadelt, riiulitelt ja kapipealsetelt pühitakse maha viimne kui tolmukübe ning klaasid, kausid ja taldrikud lüüakse läikima. Kõike seda teevad päkapiku poisid ja tüdrukud ühiselt ning rõõmsa meelega. Ülempäkapik Patrick saabus parajasti köögist suure piparkoogi kausiga, kui äkki kõlas päkapiku tüdruk Pille hele hüüd. Appike! Vaadake, mis ma leidsin! Keegi on jätnud jõuluvanale ühe kingi koti üle andmata! Pille avas koti suu ning võttis välja suure, neljakandilise paki. Siin on ilmselt sees legokarp või mingi lauamäng. Peale on kirjutatud Peeter. Kuskil jäi üks väike Peetrike kingitusest ilma. Kas pole kurb? Kui teaks nende laste aadresse, siis jõuaksime ehk pakid veel ise kohale toimetada, arvas päkapikk endel. Ei, need oleksime pidanud ikka jõuluvanaga lastele saatma, vaidles Aleksander talle vastu. Korraga hakkas õuest kostma aisa kellade helinat. Algul õige vaikset, siis aina valjemat, ning seejärel oli kuulda jõuluvana häält. Brrrr, aitäh, Adolf, Friedolf ja Rudolf! Siin teile kotike põdrasamblikku! Kui jõuluvana kontorisse astus, seisid päkapikud keset tuba nagu kivikujud. Ainult väike Konrad potsatas õnnetuna kingikotile istuma. Tere, sõbrad, hüüdis jõulumees. Te polegi veel peoga peale hakanud. Meil on kurb olla, teatas päkapiku tüdruk Pille. Kurb olla? Mis jut see on? Imestas jõulumees. Oot, võibolla saan teid kohe natuke rõõmustada. Jõuluvana läks kõige kõrgema kapi juurde ning tõusis kiki varvule. Ta kobas käega kapi otsas, kobas teistki korda ning ta näoilme muutus nõutuks. Vaatkus lugu, hakkan vist vanaks jääma, pomises jõulutaat oma nina alla. Kuhu ma selle koti siis peitsin? Pisike päkapikk Konrad tõusis püsti ning jõuluvana märkas põrandal lebavat kingikotti. Siin ta siis ongi, see mu peidetud kingikott, sõnas ta rõõmsalt. Ta võttis kotist huupi ühe kingipaki, heitis sellele kirjutatud nimele kiire pilgu ning hüüdis. Aleksander, kas sul on salm peas? Muidugi oli päkapikk Aleksandril peas mitu salmi. Nii nagu kõigil teistelgi päkapikkudel. Kuidas nad ometi varem selle peale ei tulnud, et tegu polnud mitte kellegi hooletuse tõttu kapi otsa ununenud kingikotiga, vaid hoopis päkapikkudele mõeldud üllatuspakkidega. Nüüd läks lahti selline tants ja trall, millist päkapiku kontori iidsed seinad polnud varem näha saanud. Enne kui kellad kuulutasid uue aasta saabumist, jõudsid päkapikud ära laulda 10 laulu, tantsida 10 tantsu ja ära süüa 10 kausitäit piparkooke. Ega siis päkapiku suu ole seinapragu.